Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG3 Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG3 Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espacioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales@starcuracao.com. E Pascu aki cu Flow un regalo ta trece hopi mas! Gana un aña di compras di supermercado gratis na balor di 9000 florin! Of un home entertainment bundle cu un 50 inch smart TV! Of un aña gratis di servicionan di Flow! Participa ta Fácil! Simplemente bundle bo servicionan, registrá òf top up. E Pascu aki, Flow ta duna bo tantu manera pa gana! Pa e mihó dealnan, registrá online via discoverflow.co slash Curaçao slash raffle òf bishitá nos den tienda awe mes. Na tur nos siguidónan di Noti Ex Estelar un felis anochi i bon bini den edishon di awe djaweps djesinku di desèmber. Un saludo tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di Extra. Mi nòmber ta Angeline da Silva de Gois i esaki ta nos titularnan pa awe. E último ayó pa Buchi awe. Skol Colá de Bro a keda drechá. Banko Sentral ta presentá boletin ekonómiko di desèmber 2022. Entrante promé di yanüari suèldo mínimo ta subi. Djaluna awor, Hulanda lo papia di ròl di e pais den sklabitut. Awe ta hasi nèt un siman ku e artista rapper, Rushendel Winser, mihó konosí komo Buchi, a keda asesiná i awe tabatin despedida p'e. Un públiko grandi a sali para kantu di kaminda riba e ruta pa Hato pa yama Buchi ayó na momentu ku a bai pone su restunan riba avion rumbo pa Hulanda. Mi sa ku bo no tini lobi pa mi, bo no tini pordona mi. Ata mi ta bringa ku kote mi mente, bo no tini forsa pa mi. Bo no por ni korona mi, mi so den mi komi mami. Ata mi ta bringa ku kote mi mente, bo no tini forsa pa mi. Awor ki sende, tur kaminda sende, mi ta wori kune, ami mes a sende. Awor ki mi sa ku bo no tini forsa pa mi, bo no tini pordona mi. Ata mi ta bringa ku kote mi mente, bo no tini forsa pa mi. Mi ta kòrda e anochi promé nos a drumi bo na mi un sunchi djes nos a fuck. Anke mi sa ku tin kote bo mente bo kere chinga mi promé ku bo tok. Bo mi ta pensa brinka mi den shock. Ami yo hende bo kiba mi love. Ami mi tèl no ta biba ku luck. Anke mi sa ku mi a kiba bo trust. Pa bo grita oh baby oh shit den mi side den mi banda pa bo keda ok. Sex bon dushi ma duna bo nòf stay di square na bo bia pa bo keda kontent. Anke mi sa bo no bira kontent. Material no ta si bo kontent. Love ma duna bo bisa mi bo ke. Banda rudia bo bisa mi bo ke. Ainda bon pordona mi. Sende. Ainda bo no bini pordona mi. Sende. Mi sa ku bo no tene lobi pa mi. Bo no tene pordona mi. Ata mi ta bringa ku kote mi mente bo no tene forsa pa mi. Bo no por ni korona mi. Mi so ta mi komi mami. Ata mi ta bringa ku kote mi mente bo no tene forsa pa mi. Awor ki sende tur kaminda sende. Mi ta wori kune. Ami mes a sende. Awor ki mi sa ku bo no tene forsa pa mi. Bo no tene porona mi. Ata mi ta bringa ku kote mi mente bo no tene forsa pa mi. Ta buta mi awor ki kambia riba un otro vibe. Mi pasenshi tambe kaba, mi bota den bo site. Bo ta wak mi riba Facebook riba un hende su live. Klapa slide den mi DM pa puntra kon ta ke style. Abo ta flexing, popping bottles, money making ku fuck them bitches. Lot of patience, wak bo drechi, hinda bon wak mi drechi. Keda bel bo wak bo drechi, hinda bon kontesta mi. Kore duru pa nos drecha, hinda bon pordona mi. Tende. Ainda bo no bo ni pordona mi, sende. Mi sa ku bo no tene lobi pa mi, bo no tene pordona mi. Ata mi ta bringa ku kote mi mente, bo no tene forsa pa mi, bo no por ni korona mi. Mi so ta mi komi mami. Ata mi ta bringa ku kote mi mente, bo no tene forsa pa mi. Awor ki sende, tur kaminda sende, mi ta wori kune, ami mes a sende. Awor ki mi sa ku. I djasabra awor, 17 di desèmber, lo tin despedida di Buchi na Hulanda pa 4'or di atardi, ku ta sali for di lugá di parker di Skol Básiko Vlashof na Tilburg i bai direkshon di Kapelmeesterlaan, kaminda lo tin despedida. Aki por pone bela i rosa blanku. Extra ta deseá e famia i amigunan forsa i pas na su restunan. Un akusado sentensiá pa poseshon di arma por a bai kas ora su kastigu a keda redusí den korte di apelashon. Nos kolega Iva Koran tin e detayenan. Awe, Korte di Apelashon a redusí kondena di 60 luna na 24 pa Daniel Maria, akusá pa poseshon di un arma outomátiko. Den korte di promé instansia, Maria a keda kondená na 48 luna, pero a apelá su sentensia pasobra el a para riba su inosensia. Korte di Apelashon a subi e kastigu ku 12 luna i a kondená e akusado na 60 luna. Maria a bai Korte di Kasashon i nan a manda e kaso bèk Korte di Apelashon ku e pregunta ku Ministerio Públiko por proba ku e arma tabata outomátiko. Durante e kaso, abogado general a bisa ku por mira ku e arma ta outomátiko na algun komponente. Despues di a bolbe revisá e kaso, Korte di Apelashon a bisa ku durante tratamentu di e kaso den Korte di Apelashon, e otro abogado general ku a trata e kaso e dia ei a bisa ku no por mira ku e arma tabata outomátiko. Awe, den veredikto, Korte di Apelashon a bisa ku no por prueba tampoko ku e akusado tabata sa ku e arma tabata outomátiko. Mirando tur esakinan, e kastigu di Maria a keda redusí na 24 luna. Esei ta nifiká ku Maria por a bai kas. Tur esakinan i mas, mañan den bo matutino Extra. Aksidente ku un persona grave heridá i ladronisia di mata ta loke a resaltá den kasonan polisial. Kolega Tagiana Arroyo ta amplia. Un motosiklista ta den estado krítiko despues di un aksidente ku a tuma lugá. Awe mainta den kareda di mitar di 10, sentral di polis a risibí informashon di un aksidente di tráfiko ku a tuma lugá riba Fokkerweg. Na yegada di e unidat polisial el topa ku dos vehíkulo i un motosaikel ku a aksidentá. For di investigashon preliminar ku polis a realisá na e sitio a sali na kla ku shofèr di e motosaikel a bin hasi algun maniobra i pèrdè kòntròl pa finalmente da den dos vehíkulo ku tabata pará na lus di tráfiko. Debí na e impakto aki e hòmber víktima a risibí múltiple leshon i a keda transportá ku ambulans den situashon di preokupashon pa sala di emergensia di CMC pa tratamentu médiko avansá. Departamento di Tráfiko ta kontinuá ku investigashonnan nesesario. Awe den oranan di mardugá polisnan a risibí informashon ku algun tipo a kaba di hòrta mata dilanti un snèk situá den Saliña. Ora polisnan a presentá na e sitio ya e tiponan a move bai. No masha leu, polisnan a señalá un vehíkulo paresido na esun di e sospechosonan ku a kaba di hòrta. Ora polisnan a yega serka tuma nota ku no tabatin ningun persona den e vehíkulo i e matanan ku a keda hòrtá ainda tabata den e vehíkulo. A resultá ku gasolin a kaba ku e vehíkulo di e sospechosonan. Esei a pone ku nan a baha bai laga e vehíkulo atras. Polisnan a konfiská e vehíkulo i transport'é pa warda di polis pendiente mas investigashon. Kambiando di tópiko, entrante 1 di yanüari 2023, suèldo mínimo ta subi. Minister enkargá ku SOAW, señora Ruthmilda Larmonie-Cecilia, a splika kiko e oumento aki ta nifiká. 1 di yanüari 2023, suèldo mínimo ta subi ku 1 florin i 8 sèn. Esei ta nifiká ku e montante pa ora ta bai bira 10,70. Na momentonan aki nos ta papia di suèldo mínimo ta 962, awor ku entrante 1 di yanüari, ta bira 10,70. Kiko esei ta nifiká? E ta nifiká ku na momento ku un persona tin un 40 ora di trabou pa siman, e tin un salario di 428 florin pa siman, ku ta bira un montante di 1.853 florin i 24 sèn pa luna. Si nos pone ku e tin un e ta traha 45 ora pa siman, e montante pa siman ta bira 481,50 i e ta bira pa luna 2.084 florin ku 90 sèn. I si e ta traha 48 ora pa siman, e ta bira un montante di 503,60 pa siman i 2.223 florin ku 89 sèn pa luna. Nos a mira ku e subida di suèldo mínimo aki ta konta tambe pa personal ku ta hasiendo trabou doméstiko. Señora Larmonie Cecilia ta kere ku un dia mester yega na un suèldo ku ta kuadra ku e loke e hende mester pa a lo ménos e biba desente kuné. Ora nos ta papia di oumento di sueldo mínimo, mesora diskushonnan ta kuminsá riba e efekto ke ta bai tin multiplikadó riba otro salaris, e efekto ke ta bai tin riba ekonomia, e efekto ke ta bai tin pa e dunadó di trabou. Eksepto nos ta para ketu ki efekto e tin pa esun ku tin ku sali su kas tur dia laborá pa un sueldo mínimo, anto e tin ku kumpli tur su gastunan básiko di luna, anto tene kuenta ku e tin ku kria su famia for di dje. Tambe a bin den e konseho pa nos no trèk òp e sueldo mínimo yega na e bestaansminimum. Einan tambe mi ke para ketu. Si komo pais nos ta determiná ku es un montante ta e mínimo ku un famia mester tin pa biba un bida desente, anto mi ta kere nos mester hiba e diskushon ki dia òf kon nos tin ku hasi pa trèk un persona ku ta traha p'e yega sikiera na e montante ku e tin mester pa e por eksistí. Awe presidente di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten, señor Richard Doornbosch, a presentá e boletin ekonómiko di desèmber 2022 ku ta presentá un kalkulashon preliminar di kresementu ekonómiko pa Kòrsou na 2022 i e perspektiva pa 2023. Kolega Lisandra Trinidad ta amplia. Awe presidente di Banko Sentral di Kòrsou i di Sint Maarten, señor Richard Doornbosch, a presentá e boletin ekonómiko di desèmber 2022 ku ta presentá un kalkulashon preliminar di kresementu ekonómiko pa Kòrsou na aña 2022 i e perspektiva pa aña 2023. Loke a sostené e kresementu na Kòrsou ta un oumento fuerte den turismo di estadia. Danki na esei, Kòrsou a registrá un kresementu real di 5.9%. Kompará ku e perspektiva anterior publiká na sèptèmber, a hisa e pronóstiko pa Kòrsou ku 0.4 punto porsentual, mirando ku e rekuperashon di turismo di estadia den di dos mitar di 2022 tabata mas fuerte ku loke a antisipá. Pa 2023 ta proyektá un kresementu ménos rápido na Kòrsou den e union monetario ya ku ta antisipá ku e situashon difikultoso na nivel mundial lo kontinuá. Pa Kòrsou a redusí e pronóstiko di kresementu ku 0.2 punto porsentual te na 2.7%. Aunke inflashon lo keda haltu, ta proyektá ku esaki lo baha te na 4.5% na Kòrsou, Doornbosch a indiká. Tambe Banko Sentral a hasi un kálkulo di efektonan makroekonómiko den kaso ku e aktividatnan di refinashon reanudá na Kòrsou den di dos kuartal di 2023. Den e asina yamá senario di impakto aki, ta premirá un oumento di 5.9% na Kòrsou den 2023, loke ta 3.2 punto porsentual mas haltu ku den e senario di referensia, esta, sin reapertura di refinaria. Señor Doornbosch ta keda positivo pa apertura di refineria den 2023. Stichting Onderhoud Scholen a entregá e promé skol ku a keda drechá for di e sèn ku Hulanda a pone pa drecha sinku skol na Kòrsou. E promé skol ta Colá de Brò. Nos kolega Valeska Diaz tin e detayenan. Stichting Onderhoud Scholen a entregá awe meinta e promé skol di e proyekto di drechamentu di skolnan ku a sali for di e promé transh ku mester bin Kòrsou for di Hulanda. E promé skol ta Colá de Brot i awe meinta Minister di Enseñansa señor Van Heydoorn huntu ku direktiva di SOS a bai e skol pa mira e trabounan ku a keda hasí. Ta trata di un suma di 5.6 mion ku ta bin Kòrsou pa drecha sinku skol. E promé ta kla i ta trata di Colá de Brot. SOS a drecha e skol sin ku e sèn a bin Kòrsou ainda, teniendo na kuenta ku nan tabata kumpli ku tur e rekesitonan. Tur kos ta indiká ku mañan djabièrnè 16 di desèmber e promé tranche di e sèn lo yega Kòrsou realmente pa asina por sigui ku e proyekto i drecha e sobrá kuater skolnan. E proyekto aki ta unu basta grandi i si e kana manera mester ta, lo bin mas sèn for di Hulanda. Ta papia di alrededor di 15 mion florin mas ku lo bin pa e di dos tranche pa drecha 10 pa 15 skol mas. Riba e imágennan ku nos tin na e momento aki. Por mira Minister Van Heydoorn, kompañá di direktiva di Stichting Onderhoud Scholen, tabata kana rònt den e skol Colá Debrot i tuma nota di e trabounan k'a keda hasí. Minister Presidente di Hulanda, señor Mark Rutte, djaluna awor na Hulanda lo duna speech tokante ròl di e pais den pasado di sklabitut. Kolega Oscar van Dam tin e detayenan. Den henter Reino Hulandes tin hopi hende ku ta spera ku Minister Presidente Mark Rutte djaluna awor lo pidi èksküs pa ròl di Hulanda den pasado di sklabitut. Despues di speech di Rutte, Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen di Relashonnan di Reino lo duna reakshon di kabinet Hulandes for di Kòrsou. Esaki lo tuma lugá na Parke Lucha pa Libertat. Van Huffelen lo reakshoná riba e rapòrt Ketenen van het Verleden. Punto kardinal den e rapòrt ta ku Hulanda tin ku duna rekonosementu, èksküs i rekuperashon pa su ròl den komersio di sklabitut. Den henter Reino tin hopi atenshon pa e palabranan di Rutte djaluna awor i e speech di Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen. I mas aleu Korte na Den Haag ta rechasá kaso kontra fecha di despensa pa sklabitut. Nos kolega na Hulanda, Marcosani Willems, ta amplia. Organisashonnan Surnameo a bai korte pa ekspresá nan opheshon. Nan ta di opinion ku e trayekto pa Hulanda pidi despensa pa sklabitut no tabata inklusivo i e fecha di diesnuebe di desèmber unu muchu riba man i sin nifikashon. Komo tal, e lo no sirbi e komunidat ku te awe ta afektá pa e herensia di sklabitut. E komunidatnan na kua Hulanda ta bisa di lo bai pidi despensa. P'esei, e organisashonnan aki ke pa korte intervení i posponé e despensa, pero e petishon a keda rechasá. Segun hues, pidi despensa no ta un obligashon, e ta un kuestion étiko. No por dikta pa gobièrnu hulandes kon i na ki momento pa hasié. Emoshonnan tabata haltu awe den korte na Den Haag. Teleurstellend voor u, dat begrijp ik. Maar er is naar eer en geweten geoordeeld. Einde zitting. Dank voor uw aandacht en uw komst. Oké, we sturen een bericht naar Suriname toe. Dit kunnen we niet accepteren. We kunnen het niet accepteren. En, en, en dat is, noem men dit rechtsstaat. Is rechtsstaat. Ik noem men dit rechtsstaat. Dat is toch een bewijs, is een bevestiging. Dat, nou, dat ze niks hebben geleerd, dat ze eenzijdige besluiten nemen, net als tijdens slavernij. Dit is echt een eh, zwarte dag. En eh, de groep die ik vertegenwoordig is een grote groep. Dat zijn juist de mensen die enorm hebben geleden. Dus diens voorouders enorm hebben geleden onder de slavernij. Die onderaan de klassen gaan. Die te maken hebben met racisme elke dag. En die eh, op deze manier hun plek wordt gewezen dat zij eigenlijk weinig te zeggen hebben en weinig in te brengen hebben. Want mensen kunnen dat niet accepteren. Het komt niet uit het hart. Men voelt zich niet gehoord. En eh, dan is zo'n excuus eh, nutteloos, want het moet ook ontvangen worden. I esaki tabata tur nos notisianan pa awe den edishon di Noti Ex Estelar pa djaweps djesinku di desèmber. Mas ku klaro, tur esaki i tur detaye den e matutino extra di mañan mahinta. Danki pa bo atenshon i pasa un felis anochi.